tato. มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระคุณอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro. พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานเหมือนอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ออกมีกิเลส พระองค์นั้นด้วยหัวแห่งข้าพเจ้า Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยหัวแห่งข้าพเจ้า Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmī cetasā ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วต่อพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระพุทธเจ้าจง supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่นั้น เรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั้นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เป็นเนื้อนาบุญของโลก บ่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ Saddhammaso sopaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yo dabbhino ariyapuggalasaṅghasseṭṭho. เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐเจ็ดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto. มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ tamariyānaṃ susuddhaṃ. ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยะเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระสงฆ์หมู่ใดเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirena ahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยหัวแห่งข้าพเจ้า Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyatevi sarīrañjīvi อัฐิของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงนี้ ข้าพเจ้าควรเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วต่อพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังต่อพระสงฆ์ในกาลต่อไป หน้าที่ 95 เด้อ 95 เนาะ คือกันบ่ บ่คือกันนะ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbarogavinimutto maṅgalāni. Acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalaṃ uttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Maṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā namassāma suvatthi hotu. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. 102 Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtaṅ gaṅgā ca sabbajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganatalanisai niranisai sesamerurājabalanarajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya kassaponnaturo sugantho, sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jita jita sītāripunasotthirodadhi, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītala Būrapārasmiṃ พระพุทธคุณ Būrapārasmiṃ พระ dhammetaṃ, Būrapārasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวในๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ที ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือน ขอให้หาย เคราะห์วัน ขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ หายน้ำดับไฟ Sabbadosaṃ vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Āharitasmiṃ พระพุทธคุณ Akaniṭṭhasmiṃ พระ dhammetaṃ, Akaniṭṭhasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañ jaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวในๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ที ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือน ขอให้หาย เคราะห์วัน ขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ หายน้ำดับไฟ Sabbadosaṃ vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇasmiṃ พระพุทธคุณ Dakkhiṇasmiṃ พระ dhammetaṃ, Dakkhiṇasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวในๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ที ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือน ขอให้หาย เคราะห์วัน ขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ หายน้ำดับไฟ Sabbadosaṃ vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Uttarirasmiṃ พระพุทธคุณ Uttari Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเกศามาป้องกันห้อมรอบครอบครอบตัว Anantarasasīmānā khette samantā satayojanasatasahassāni buddhasārabhare rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเกศามาป้องกันห้อมรอบครอบครอบตัว Anantarasasīmānā khette samantā satayojanasatasahassāni dhammasārabhare khette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเกศามาป้องกันห้อมรอบครอบครอบตัว Anantarasasīmānā khette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhasārabhare khette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเกศามาป้องกันห้อมรอบครอบครอบตัว Anantarasasīmānā khette samantā satayojanasatasahassāni saṅghassārabhare khette rakkhantu surakkhantu. Ajja mayā na bhadante kitvā yaṃ nibbānaṃ paribhuttaṃ, yāva neva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāva neva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. ca brahmā mārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sotthāya jīvitaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. สูตรสารพัดเรื่อง แนว เปิดหน้าที่ 225 เด้อ 225 สูตรสารพัดประวัติของพระพุทธเจ้า เนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นมื้อสำคัญ คือวันเป็นวันเกิด วันตรัสรู้ และก็ปรินิพพาน เพื่อผู้สูตรสารพัดนี้ถือว่าครบสามประการ คือมื้อที่เกิดเหตุการณ์สามเหตุการณ์สำคัญในทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นญาติโยมให้เปิดไปที่หน้า 225 เด้อ เพื่อมาสวดพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาร่วมกัน จะได้กล่าวถึงเรื่องราวพุทธองค์ผู้มีกรุณา Namo.